Manipur ki hanagi speaker oiramba Dr. MD Manirupdin Sheikh former MLA of Lilong Assembly constituency laikidre mapugi lekon da inga leibo oresanu rest in peace. Kokta da punna blockade tawminarasi kokta gi sana thangna purakpada thingdanaba kokta gi apunba CSO singna haidakli amadi tronglawbi da thokiba thawdo adugi batangda mi hatpa puthogu amadi justice phangalu haina kokta da lambi thingduna kholaw kaya lawkhre. Hangang Kendra gi waina sakar amadi private school college sing loida thinglagani aduna hauzik lairik yengbam laikai high school hauzik thonglonba hauzare maida paibi ma sing kumbi da makhata na ban jathakigani hari Manipur ki mama oibi lup ki mama oibi kanu ima sing haina social activist hizam heramani Meitei na phongdokre CM Yumnam Khemsan ngasi British Kendraji International Airport satuna airport siki semga sagatpe yang singkhre amadi pauna bazar da paikhaliba sakho thorang sing CM Yumnam Khemsan masamak satuna haktheng na yang singkhre US Navy na Strait of Hormuz da jahaz sing sangthok sangsin thingba horagani Trump buffer zone landuna satpa yaroi ITLF masagi sahi kunda Ngairibi Meitei Chanura Dolina Jcb Thouri imungge awabada mateng pangli CM amadi Home Minister pham thadokpham thoi haibagi maram amuk hanna miyamda santa nahakpam na ningsingkhre Surachandpurda Kuki Nupi amagi asibak sang Siraga Leiramle hari Laingang na curfew pung manga phawbugi komthokpa taraga sukumbi area gi oina bal adumak tawre hayeng sumakha chathakikani hayeng gi serau busu yararoi ban makha chathakikani separate administration taliba kuki singi marakta napak tanragle nemsa kibjen phamdagi design tawnaba daksinkhre aingonda lamlam gi ima iben sing amadi miyamna kanna harakli se ibungo tawpham khangre lup mayam sina ngahak leiraga lup amana amuk taw harakani ngahak leiraga lup amana amuk harakani aikhoi se ware masi amukta khana biyu so harakli aina miyamda haningbadi leiriba CSO sing asina tongan ba mingda leizarbasu leibaki dama karigomba agenda amada puna work tawraba puna si tawsi haraktraba tongan ba lupna harakpada amata thokpiganu khoi apunbagi wakhalon semkatpa ngamdrabadi punamaki mangjabani haina rambai tenggon gi lusing puren oriba korongan do khumana phongdrokli